Bia kɛ mal, nɛmɛ ɛ warning kɛ nhiam kä yɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ ji̱t gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ nhiam mi lanɛ ma la thop. Jiök jiɛn ɣöö mi ci ji̱n ram mi dɔ̱ŋ, mi kui̱ runku, cu video mi cu jɛ guic. Ɛ nɛni ŋuan runku. Video ni ti rɛydiɛn ti kɛ kuëth. Ɛnɔ, kɛ funny ni ti kɔn la ruac, ɛnɔ, you know, ti kuëth rɛydɛ, you know, latdä kɛ kɛ ɣöö bɛ entertain kɛn ɣöö dɔ̱ŋ, dee raan derɛ language dan lat kɛ gua̱a̱th mi dee jɛ ŋa̱c, dee thuŋ luɔr dee jɛ ŋa̱c, you know, nɔ. Jiök jiɛn ɣöö nɛnɛ, mi ci ji̱n ram mi di̱i̱t, kɛn di̱t woc rɔɔdu kä jɛn video mi cu jɛ guic. Ji̱n puɔ̱nydu mi ɛ ji̱ ram mi tɔt woc rɔ. Ɛ nyɔk mi kɛ yɛn family kä guic yɛn channel ɛmɛ kɛɛl ɛn te right now kä video mi kä ci jɔɔr liŋ ɛn ɣöö cɛ lar ɛn ɣöö woc rɔɔdu kä video woc rɔ. Kɛ ɣöö cɛ gua̱a̱k kɛ ɣöö bi liŋ kɛ ɣöö rɛydɛ tëëkɛ kuëth. Ci jɛn video mi kä ruaadɛ banɛ kɔ̱kiɛn banɛ kɛ liŋ. Mi ci jiɛɛn kä cɛ gua̱a̱k ni canɛ tuk wanɛ thi̱n. Go̱o̱r jɛn ɣöö bia rɔ̱dun pal piny kɛ liɛŋdiɛn. Nyaliɛl, nyaŋoth. Bi liɛl muɔɔr lac kɛ lac i̱ ki̱n ɛ liɛl muɔɔr cɛ lac lac i̱ ki̱n ɛn kɛ liɛl guur. Dee kɛn ɛ ca kuth i̱ nyi muɔɔr da̱ŋ. Ɛ cäŋ dhɔkä kɛ mi̱th muɔɔr a mi̱th guur. Ci kɔn ram ɛ lat i̱ tëë kɛ wa̱th dhɔr liɛl muɔɔr. Jiök, nyaliɛl. Ji̱n, tëë ti kɛ luɔt, ti kɛ ruɔt rɛy tekädu. Ɛ nyaliɛl. Mi̱em ni mi̱em muɔɔr, ci lac nyaliɛl. Lacdan thil ram mi kɔn luäŋ ɛ rɛyni kä TikTok. Ji̱n duŋ ɛ ji̱n nyam mi com kiɛ ji̱n nyam mi ŋäc ŋɔak. Duŋ nyam mi ŋäc ŋɔak. Ji̱n buɔcɛ la kueth kɛn i̱ ɛmɛn ti tian ti ciek ciek riac dee kueth kɛn. Ɛ liɛl bee kä i̱ riada. Kɛ nyi muɔɔr ɛn te cieŋ kudu. Ŋäc dhɔra bee. Nyama bi lac lac jiäk liɛl muɔɔr cɛ lac lac ki̱n ɛmɛ nya go̱rɛ mi ci ben nyama ciek ku yak dee luäŋ kɛ rac a lat ji̱. What? Ɛŋu lɛl dit luaak Kuɔth lo̱w no̱o̱ŋɔ? Ga dhɔl ga ŋu ga. Ɛŋu lɛl dit luaak Kuɔth lo̱w lathɔ kɛ video mi ce̱tkɛ nɛmɛ? Oh, wait. So, ɛ jɛ ram dan ɛn kɛ dit mɔ, right? Okay, okay. I understand. I understand now. Cɛ liŋ, cɛ ŋa̱c, cɛ ŋa̱c. So, jɛn tekɛ dit ɔ. Okay. Gua cia jɛ liŋ. Wä kɔn kä mi dɔ̱diɛn, okay? Let's go to another video. Video dɔ̱diɛn ɛmɛ, canɛ jɛ liŋ mi naan tuɔk thi̱n, okay? Canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Okay. Ca dɔl i̱ yɔ, okay? Cɛn go̱r ɔ bi raan bɛ dual thi̱n kiɛ bɛ dɔl. Do not laugh. Cu tuk dɔl. Gui̱ny jɛ baŋ. Ɛŋu i̱ camɔ? Cä mith kɛ lia̱a̱ ri. Kɛ ŋu nyɔk ta̱a̱nɔ? Kɛ pɛ lɛ̈ɛ̈. Kɛ ŋu mi dɔ̱ŋ? Kɛ rɛc mi ta̱a̱r. Kɛ ŋu? Cä tut diaal. Kɛ ŋu? Dɔaŋ mi di̱i̱t. Kɛ ŋu? Go̱r mi say. Say Indian. Kä go̱r ni say Indian dämandan yet a thiec a bɛ jɛn. Oh, malec. Mi cɔal i̱ dac dac ŋa̱ malɛ. Clear? Cɔal ŋä na cɔjra. A tap tap. Ŋu tuɔɔkä jɛ mɔ nyamä? Ɛŋu? Ŋu tuɔɔkä jɛ mɔ? Adala. Jiɔm tëëdi. Ani wadi ya wadi, wadi ana, ani yalla fi umri. Ani wadi ya wadi. A tap tap. Adala. Cɔŋ ni ŋun tɛ, dit diɛn cɔŋ mɔn tɛ rɛy din. Lem. Jemi bum, jemi wär. Jemi bum, spiala weye. Okay, let's go. Jemi bum, jemi wär. Jemi bum, spiala weye. Jemi bum, spiala weye. Ana jus. Ana jus. Ana jus. Cɔal ŋä Kolo Dɛŋ, cɔal ŋä Dac Dac Ŋaw Malɛ. Dac Dac Ŋaw Malɛ. Jɛn ciötdɛ muc. Okay. Jemi bum, jemi bum. Jemi bum, spiala weye. Cɛ dak. Diɛw dit mɛ cɛ nak dɛrɛ diɛw. Jɛ, so cɛ nak dɛrɛ jɛn dit mɛ kɛ I think. Okay. Ji̱n cuali di? Ji̱n cuali di? Ji̱n ti ciötdi Kolot. Ŋän. Cuali di kä cuali di kä cuali di. Ŋän cɔal ŋä Nyiriɛk Dɛŋ. Cɔal ŋä Kolo Dɛŋ. No. Cɔal ŋä Nyipay Dɛŋ. Cɔal ŋä Green Brown. Cɔal ŋä King Green. I love you, baby. Jamaica. Cɔal ŋä love. Kä nya yaŋ cuali di? Yaŋ jur cuali di? Ŋän. Cual i̱di? Ɛ jɛn. Good. Cual i̱ bi niɛn ɛ yɔ. Nyamɛ jɛn i̱ cual bi niɛn ɛ yɔ. Like, deri cɛ ci na nin muc. Okay, jɛn i̱ cual ɛ bi niɛn ɛ yɔ. Very good, very good, very good. Very good, very good, very good. Come on. Kä ji̱n cual kɛ ji̱ kɛ thɛnɛ kam mɛ ba i̱ muc rɛgaw. Gän bɛ caŋ mi rɛgaw. Cual kɔ ji̱ ma luɔl ɛ cuat. Jɛn. Day ŋa malɛ ŋa mi yɛn ji̱ ma luɔl ɛ cuat diaal. Yeah. Ɛ duɔl lo̱ jɛ wä. Alɛ. Yes. Cual ŋa ma rurɛ. Jɛn. Cual ŋa ma cakacak. Yes. Cual ŋa ma dökdök. Yes. Cual ŋa kolo dɛŋ. Cual ŋa I love you green brown. Yeah, thank you. Green brown. Very much. Thank you. Okay, jɛn ɛ cual i̱ green brown, green brown. Okay, cɛ liŋ wanɛ kä video rɔ̱diɛn, okay. Let hear this guy. Okay. Banɛ mi lat ɛ guɔ banɛ jɛ liŋ. Okay. Cu tok dɔl i̱, okay? Cu tok dɔl. Ɛ kɛ ŋuɔ̱t. La ŋuɔ̱t Ŋundɛŋ. Okay. Ca mɛ liŋ. No, no, no. Kɛnɛ kɛ mi liŋ. Ŋuɔ̱t ŋu kɛ ŋuɔ̱t ŋu. Okay, canɛ min nyɔk liŋ. Ca mɛ liŋ. Bɛ tuk tukdɛ. Ɛ kɛ ŋuɔ̱t. La ŋuɔ̱t Ŋundɛŋ. Ca mɛ liŋ. No, kɛnɛ kɛ mi liŋ, special kan kɛ mi liŋ. So, bɛ nhial. Ŋuɔ̱t Ŋundɛŋ. La wa cu näk ɛ cu dhom ɛ cu kuën ɛ cu ŋun tɛn. La nyin Christian. Okay. Ŋuɔ̱t Dɛŋ yɛ mi liɛŋ ŋuɔ̱t Ŋundɛŋ. Na wä kɛnɛ mi liŋ ruacni. Ɔ mi kir mi liɛŋ. Liŋ ni rɔ durɛ wä ta̱a̱ gɔaa. Okay. Ŋuɔ̱t nhiamdiɛn. Jɛn raan mi ciɛ liŋ la go̱r näädu. Kuɛ li̱th kä ciö pa̱ny wi̱c go̱r mi wi̱c jiɛn na thawal. Raan mi ciɛ liŋ ɛn ɣöö bɛ ji̱ näk. Bi jiɛn bi wä lut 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 bi jɛ go̱r bi wä näk thawal. Ji̱ yɛ dhɔŋ. Ɔ, cɛ raan bi dhɔŋ. Okay. Ŋuɔ̱t rɛwdɛ, okay. Ber ŋuɔ̱t rɛwdɛ. Ŋuɔ̱t rɛwdɛ. Ŋuɔ̱t number 1 nɔ. Okay. Ŋuɔ̱t number 2 janɛ. Mi rɛwdɛ. Ɛŋu tëë ri̱i̱r dɔk kä jɔwdɛ? Ni bum wä bia wä kän di riɛk kɛ rua biɛ puɔc. Ŋuɔ̱t number 1 nɔ. Mi rɛwdɛ. Jɛn a go̱o̱r riaŋ. Tɔ ni bum wä bia wä kän di riɛk kɛ rua biɛ puɔc ni piny ni. Okay. That's correct. Ɔ, mi wee te ci lät, ram mi ci lät. Na, then bi thuɔ̱ny. Yeah, correct. I agree with that. Ɔ, mi ci lät la thok thilɛ mi der cam, yeah. Okay. Kɛn ŋuɔ̱t da̱ŋ rɛw tɔ. Okay. Wanɛ kä video rɔ̱diɛn. Kɛn kɛ wäl diɔ̱k. Okay. Canɛ mi liŋ. Okay. Okay, liŋ nɛ mɛ. Cu thia̱k i̱ tok dɔl liŋ ni kɛ baŋ. Nɛ mɛ wee kä yɛn Nuɔri diaal. Ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ liɛŋ a jɛ gua. Okay. Ka lɔ rɔɔdun piny. Okay. Kɔn ɛmɛn yɛ serious talk. Okay. Ka ba lath kɛ thok Nuɔri mi wuɔ̱ɔ̱ŋ mi kɛn ɛ gɔ̱ŋ. Okay. Okay. Ala mɛ lar ɛ jɛ nɛnɛ. Okay. Yɛn Nuɔri. Ɛ yɛn wi̱i̱ a kam ni nɛy ti ca kam nhial a ciɛ manɛ diɛn nhial. Ce̱tkɛ ŋa kɛ ŋa? Wä yɛn kam ni Nigeria ni nhial, wä yɛn kam ni Hawaii ni nhial. Wä yɛn kam ni thuk ti go̱o̱l nhial. Riaŋdun bɛ yɛn a wä kam juɔ̱ɔ̱r go̱o̱l. Cia riaŋdun kam gaatkun ti Nairobi kɛ wä yɛn kam ti Kuoth kɛ kam puɔth ca kam gaat ti ku yɛn kɛ wä thɛ puɔt ti puɔth mi ci kɛ puɔth yɛn. Yɛn kɔn Lul Simon Jabin bɛ tɔr kɛ cäŋ kä 5 kä Melbourne. Please, jacɛ rɔɔdun. Lalɛ ka do̱n la wä support. Kɛ mi cɛ ben tu la tu Nigeria ni kɔn mi ci kɛ ben la ti ni na tɛy tɛy nɛnɛ. Wa ka support. Yɔ mi ci Nuɛr ben. A cɛn wa kuacä jɛ. Kui̱ci raandu. Do Lul Simon run dee ji̱ kuany mi ci pɛn kä ro̱o̱dɛ ci ji̱n a rɛɛt. Wala ci buɔth in a yac kɛ ji̱ dee ji̱ kuany mi cɛ tɛy kuan dee ji̱ moc kɛ kuan. Correct. Nigeria ni ti kɔn tuuri kɔn. Jɛ luɔtdɛ la thuɔ̱k. Ya, nɛn ɣöö den a support mi gɔaa, ca agree kɛ ji̱ kɛɛl. Ni kɛ raan dee kuany lëë ji̱ lat dɔ gɔak mi man lo̱k. Ala la gua̱a̱ bi thi̱n a tiit. Canɛ li̱w kap dumni. Okay? Tiɛt a rɔɔdun. Canɛ Lul Simon lɛl support. Canɛ nyin tinɛ kɔn kalɛ wi̱cni wen canɛ kɛ lɛl män kueŋ piny a mɛth kɛ jɛn cäŋ kɛl ɛmɔni. Canɛ waŋdan gatdan canɛ waŋ lɛl a weny bɛ lɛ ŋa̱ci. Ci ben ɛ jɛn dɔɔr, ben ɛ jɛn kä ciɛ mani, okay? Kɔ ɛ wä bi kɔn ŋa̱th ɛ puɔn ala Melbourne kɛɛliw bɛ ca wee yɛ bi ɣä malɛ tuar. Ci na nin. Ci na nin. Rɛy ca wä bä Lul Simon cɛ ri ci thɛɛr ram bä kä Melbourne. Ben ram ɛ biɛrɛ. Please. Canɛ gan anɔ support lɔcdɛ kɔc a wärɔ a jɛl a la a loc jɔk a la wä kɔlɛ rɔɔdɛ kɛ yio̱w. Okay. Kɛ gat a bɛ rut dee tuɔk dee nyaran kuɛn. Nigeria ni cɛ dee tuɔk ikɛ nyaran ni mɛ kuɛn. Okay. So ɛn tɔ̱ dee bä kulɛ lar. Ka jɛ lɔcdun bia kä gatdun. Cäŋ kui̱ ji̱ di̱i̱dɛ te kɔn kɛ ji̱ kɔn tet kɔn lath together. Cɛ kɔn nɛn bi lɔcdɛ bɛ tɛth, okay? Tɛl ni rɔ mɛth nɛn. Man di̱t bi kɛ yic ku lɛl. Bi gat ku kok bi ram mi ŋäc ɛ tit ku tuar bi ram ci tuar ci tuar. Nyuɔth kɛ ni support bas, that's about it. Yeah. Thank you. Lɔc cɛ tɛth, please. Lath ɛ jɛ lät kä bia gat ran bi ɛn support bɛ ŋa̱c cɛ bä dɔr bɛ ji̱ nath. Kɛnɛ dial ti ci lat ɛ di̱t ɛmɔ nɛ lat du kɛn ɛ ŋa̱c ɛ tun ɛn ɛ kɛn kɛn ɛ no̱o̱ŋ baŋ. Ani ba yɛ nɛn kɛ Friday rial a rɔɔdun ikɛ. Ci lɔcdä tɛth nyimandan gɔaa kɛn kɔn ci go̱r ɔ bia liŋ. Support ɛmɛ mi cɛ no̱o̱ŋ ɛn ki mi cɛ lat ɛ jɛn correct dɛ. Nuɛr ca dan support nɛ mɛ video mi lat kɛn wal. Kɛ kui̱ Lul Simon. Yala banɛ jek mi dɔ̱diɛn.